Ӕрыдоны саив кодтой сӕйраг уынджы аллейӕ. Кусджытӕ баивтой тротуартӕ, сӕвӕрдтой ног бырутӕ, цырӕгътӕ, стӕй ныссагътой цъӕх фӕлыст. Аивгӕнӕн куыстытӕ сарӕзтой бынӕттон цӕрджыты хъуыдытӕ хынцгӕйӕ. Куыстытӕ конд цыдысты парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕрмагонд проект Ӕнцонвадат горӕт ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Йӕ рацарӕзт дихгонд ӕрцыд 9 милуан сомы федералон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй. Аразӕг компанийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ӕрыдоны ацы хай рагӕй нӕ уыд цалцӕггонд. Фӕзынд ма дзы ног бадӕн бынӕттӕ, ныссагътой дзы бӕлӕстӕ дӕр. Уыдоны фӕрцы фӕлладуадзӕн бынат сси ноджы аивдӕр ӕмӕ райдзастдӕр. Ацы проект равзӕрстой горӕты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ ацы рацарӕзт Ӕрыдоны у дыккаг. 2 азы размӕ ма бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом кодтой Ӕрыдоны сӕйраг парк. Бӕлӕсты ныххӕмпӕл сты, ныр сӕ барӕсугъдтӕ кодтой, сӕ уӕлдӕйттӕ сын акъуырдтой, плиткӕ сывӕрдтой, рӕсугъд фанартӕ скодтой, бандӕттӕ, бадын бынӕттӕ, сӕ фарсмӕ мусоры ящиктӕ. Ӕмӕ раздӕр та куыд уыди? Раздӕр та куыд уыди, нӕ зылд уыди. Ныр та у тынг аив. Мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы.